بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا اللهم علما وفهما وتقى يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وبعد. Ha dum ini manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, lumatun kitaniyu pa pangadjian pagtawagun makruhatus salah. Makruhatus salah. In hati sin makruhatus salah, manga hinang kahuhukawan sin sara' ha sambahayang. Manga hinang kahuhukawan sin sara' ha lawm sin sambahayang. Bang siya mahinang sin tau magsasambahayang, in masabbut ini, in sambahayang niya, tayma' da isab, sah. Amura kuman nahinang laung ta di' kabayaan sin sara'. Subay niya yadtu pindahan. Iban subay niya hiig. Misan pa yadtu laung ta kabiyaksahan na sin baran. Ayaw biya' sin kaibanan magmaana sin makruh. Laung niya, asal da laung niya, tiyayma' da isab. Na misan laung niya di' na igan atawa kan pindahan. Ayaw. Dayng ha ngan niya, dayng pa ha unwan amu in tawagan niya, asal bukun na marayaw ha pangdungug. Makruh, kabungsihan, di' kabayaan sin sara'. Unu na man in manga hinang di' kabayaan sin sara' magkahinang sin manusiya' ha waktu siya magsambahayang. Una-muna siyulat ku dayn duun in qaidah, hambuuk qaidah. Hati sin qaidah ini, padduman. Laung sin padduman, كل مخالفة لسنة من السنن تدخل في نطاق المكروه. In hati sin undang-undang, katan sin sulang ha sunnat, amu in naka natu' na limabay. Katan sin simulang ha sunnat, amu in nataki-taki natu'. Sunnat ha sambahayang. In lawan sin sunnat yadtu, in sulang niya, makasud siya pa likusan sin makruh. Dihilan ta kamu upama. Naka natu', dayn ha manga sunnat hay'a, in patanugun in pagbasa ha sambahayang matanug. Sarta' hipusun ha waktu amu in subay hipusun. Na bang sawpama awn manusiya' simambahayang hikadtu ta luhul, waktu hipus, sambahayang hipus. Pagput niya, timakbir, makusug, Allahu Akbar. Ampa namassa, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ha waktu, ha sambahayang sirriya amu in sunnat in hipusun. Unu in hukuman sin tau nagpatanug bihan? Larak in sambahayang? Di'. Way pa isab nalarak. Sa' nakahinang siya sin hinang makruh, di' kabayaan sin sara'. Sulang. Misal, dugaing. Naka natu' in takbiratul intiqal. Awn sa tuud in takbir, bang kaw waktu maglatun-latun kaw dayn hambuuk fard pa fard. Tumakbir kaw, in pagtawag sin takbir, yadtu takbiratul intiqal. Allahu Akbar, harap kaw pa ruku'. سمع الله لمن حمده، Allahu Akbar, harap kaw pa sujud. Takbir hipaglatun-latun. Bang in manusiya' wala' timakbir, rimuku' na sadja diritsu. Wala' siya nagtakbir, unu in hukuman sin sambahayang niya? In sambahayang niya sahiha. Wayruun nabatal. Amu sadja, nakalanggal siya makruh. Sabab in hukuman sin pagtakbiratul intiqal, sunnat hay'a. Hangkan da biyutangan ku magtuy undang-undang. Katan sin panulangi ha sunnat amu in naka natu' limabay, makasud siya في نطاق المكروه, palikusan sin amu in makruh. Matarrang natu', insya Allah, tarrang. Sumagawa', awn manga hinang, naam, tartantu, subay siya tangkisan sin magsasambahayang. Amu na in sabbutun ku ini. Subay tuud siya tangkisan sin magsasambahayang karna' di' siya kabayaan sin agama. In nasulat ku dayn di walu. Sabbutun natu' hambuuk-hambuuk. Muna-muna, dayn ha manga makruh ha pagsambahayang, الإسراع في الصلاة. الإسراع في الصلاة. Unu in hati sin al-isra'? In hati sin al-isra', ayn ha, bukun isra'. In isra' amu in pagpanaw dum, Isra' wal Mi'raj. In ini al-isra'. Hati sin isra', pagsapat. Al-isra', amu in pag-us-us sin manusiya' ha pagsambahayang. Dayn pa ha amu in pagpanaw, pagkadtu pa masjid. Bang niya karungugan na in bang atawa kan kamat, in hinang niya, in hinangun niya, dumagan dayn ha bay. Sabab laung niya, umapas kita sin sambahayang. Dumagan puspud dayn ha bay harap pa masjid. Ya tura, laung sin Arab, baha'. Kimugdan baha' yadtu. Amu in pagdatung niya pa masjid, agun-agun, sambat sin maas-maas, nagnanapas-nanapas pungka, di' na misan makanapas sin amu in laul. Kimugdan baha' in hinang yadtu. In jawab, in hinang yadtu wala' kimugdan. In hinang yadtu di' kabayaan sin sara'. Amu in laung mu yadtu na in Bilal, قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Lumaksu na kaw magtuy. Naam, pag-ayil mu, saputihun mu na sadja in pag-ayil, ampa kaw gumuwa' dayn ha bay dumagan, muspud. At kita laung niya di' matag, masbuk. Hinang wala' kimugdan. Maap. Uy, mayta' wala' kimugdan? Sin in ayat na mayta', وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. Kapag-us-usun kita. Hangkan siya wala' kimugdan, muna-muna, sulang siya ha bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Awn hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha Sahihul Bukhari wa Muslim, in hadith, dayn kan Abi Qatadah radiyallahu anhu. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الصلاة، apabila kamu madtu sumambahayang, فعليكم بالسكينة، pagpahantap kamu bang kamu manaw madtu. فعليكم بالسكينة، فما أدركتم فصلوا، وما فاتكم فأتموا. Pagpahantap kamu madtu pa masjid sumambahayang, na bang kaw makaabut, sambahayang kaw. Bang kaw maamu in laung ta kalipasan rakaat, duwa rakaat, jukupun mu ra kuman. Ayaw kaw mag-us-us, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na mayta' yadtu? Sabab, in kabayaan sin agama Islam, amu in quality sin hinang. Amu in jawda sin ibadat. Amu in dayaw, quality sin sambahayang hitunay mu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun in kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala pagsaputi ha pag-ibadat. In kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha waktu kaw duma magmunajat pa Tuhan, mahantap. Na bang kaw nag-uus-us, dumagan na kaw. Ha pag-apasan mu ha imam, awn waktu mahinang na sabab hikabatal sin sambahayang. Biya' diin. Tau nag-uus-us, dumagan umapas, tu na laung niya, hibin in katan dumagan. Awn waktu sambil in takbiratul ihram, di' na siya makatakbir. Pagkita' niya yadtu na rimuruku', dayn pa siya ha amu in susuran sin masjid, rimuruku' na siya asal. Buka' niya hikabin. Rimuruku' pag-ubus manaw inut-inut biya' amu in. Di' maingat sipatun bang biya' diin in dagbus niya. Na wala' niya kasayuhan ha pag-us-usan niya. In takbiratul ihram, amu in rukun sin sambahayang, wala' niya nahinang. Bang siya wala' nakatakbiratul ihram, atawa kan timakbiratul ihram siya, nagruruku' siya, di' taymaun in takbiratul ihram niya. Bang wala' na tayma in takbiratul ihram, tantu in sambahayang larak iban sin batal. Unu in nahinang sabab kiyabatal sin sambahayang? Sabab sin pag-us-us. Sabab sin pag-us-us. Hangkan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, nag-ubaya-ubaya, nag-amay-amay, إذا أتيتم الصلاة فعليكم بالسكينة والوقار. Pagpahantap kaw. Bang kaw makaabut, alhamdulillah. Bang di', jukupun mu ra kuman. Kulang kaw hambuuk rakaat, jukupun mu ra kuman. Duwa rakaat, jukupun mu ra kuman. Sa' in mangi' ha pag-us-usan mu, di' na kaw misan makabasa Fatiha marayaw sabab mayta', Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah. Wayruun na quality sin hinang ta. Tabi. Hangkan da. Dayn ha dum ini. Sambil pasusungun, hipanghindu' ta, pa kaanakan ta. Ayaw kaw mag-us-us, pagpahantap kaw bang kaw manaw pa sambahayang. Isa. In hikaruwa, الالتفات بالعنق. الالتفات في الصلاة بالعنق. إلا لحاجة. Amu in maglingi'-lingi'. بالعنق, maghibal in lium. Yaun nagsasambahayang, Allahu Akbar. Bang awn lumabay, biya' sin masjid ta ini, bang awn lumabay, sari bang makakilahan niya. Urulun tuud sin liug sambil maabut makasud pa manga lawm sin idara, pa manga upis. هذا مكروه. Bang in limingi' liug, makruh. Sa' tayma' pa in sambahayang. Sa' bang in napalling daghal, tabihu. Dungdungi niyu marayaw. Bang in napalling dayn ha qibla daghal, batal in sambahayang kabtangan minsan. Awn pagkasakupan ku. Tau, ha pamaham niya magbaugbug tuud sin sunnah. Kabayaan niya amun wayruun tuud gaw ha space ha amun pagkuanan, simiplit tuud siya bihan. Kumuan, iminsis pa lawm. Hablaung nakautan kita sin saytan. Tumuyu' tuud. Mawn pa amu in sibi'-sibi' tampat. Sabab laung nakautan kita. Na bunnal sa yadtu bang mahayang amu in sumarang siya ganta' in daghal niya harap da pa qibla. Sa' bang magsambahayang siya nagbibihan na. Pag sa amu in laung ta hangkan magbaugbug sin sunnah, nagbibihan na siya in katan harap madtu. In qibla harap mari pasadlupan in siya pasubangan na. Baytaan mu siya asal, bukun na sunnat in hinang mu, batal da in sambahayang. Batal. Sa' bayta'. Daghal mu na in amu in napalling dayn ha qibla. Na bang hat liug, hibalan bihan liug. Naam. Tayma' pa isab in hinang niya. Sa' makruh, kabungsihan. Yadtu kabayaan sin agama. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? In bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadith, riwayat sin Imam Abu Dawud. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزال الله عز وجل مقبلا على العبد في صلاته ما لم يلتفت، فإذا التفت انصرف عنه. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sabunnal tuud in Allah subhanahu wa ta'ala masi-masi hiyahalgaan in hambuuk ipun simasambahayang. ما لم يلتفت, sakainu in ipun yaun di' maglingi'-lingi'. Sa' bang siya timagna' na, in mata niya nabiya' na sin amu in mata lukluk, in liug niya kadtu mari na bihan, انصرف عنه, pasaran na siya sin Tuhan, di' na halgaan in hinang niya. Sabab bukun na pa Tuhan in maksud. Na naasubu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, unu in sabab? Mayta' in tau maglingi'-lingi' atawa kan biya' manga atud madtu mari, bukun siya concentrate magsambahayang? Unu in sabab? Yari. In bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kiyariwayat sin Imam al-Bukhari, قال: إنما هو اختلاس اختلسه الشيطان من صلاة العبد. Hangkan siya yadtu maglingi'-lingi' ha pagsambahayangan, sa'bu siya nagsasambahayang. In yadtu laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ikhtilas. Bang manga katu', amu in tiyakaw kaniya sin saytan. Hati niya, saytan in amu in simasad kaniya. Sambil in siya nara, amu na yadtu in nahinang sabab, lingi' na siya madtu mari. Na in sabab, puunan sabab, puun sabab sin amu in manusiya' lingi' madtu mari, atud madtu mari pagsambahayangan, sabab sin lipaga in pangatayan niya. Sabab bang in pangatayan, iban sin akkal pikilan, punud pa Tuhan Rabbul Alamin, tantu in jawari baran, punud da isab, tudju mawn pa pag-ibadat. Sa' bang in pangatayan taligap, in ha lawm sin ū mu, ha waktu kaw magsambahayang usaha mu, ha waktu kaw magsambahayang in pipikil mu anak asawa mu, kasaddapan dunya in pipikil mu, Asal in jawari baran mahibal. Awn kaibanan, magpung pa manga cellphone ha lawm sambahayang. Allahu Akbar. Na mag-ring na. Awn waktu, in manga ringing tu, na mupatu di' namin makasasaw, makalangan in manga Bon Jovi, hinda katan-tan. Na awn nagsasambahayang, subhanallah. Di' pa tuud pungun pasaran. Magpataud sin dusa niya. Na awn waktu kuma' pa yan. Sumambag. Sambahayang aku laung niya. Pungun. Uy, nauna in pagsambahayang niya. Awn kaibanan. Naam, mahibal in lima, magkadtu mari. Magsapu sin manga himud bihan. Naam, waktu manga magbihan, sin wayruun manga makatul ha baran. Awn hambuuk salafus salih. Naasum. Nakita' siya tau bihadtu mahibal. Laung sin hambuuk salafus salih, bang aku wala' nasa in Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib. Laung niya, لو خشع قلب هذا لخشعت جوارحه. Tuud ba kamu laung niya sin tau amu in mahibal yaun? Awn laung niya, naglilimbay-limbay mahibal katan. Bang sadja laung niya in pangatayan haun, khasha', nagmamabuga' pa Tuhan Rabbul Alamin. Punud pa Tuhan Rabbul Alamin, dihil niya in baran niya katan pa Tuhan Rabbul Alamin, لخشعت جوارحه, tantu tuud, humantap in jawari baran niya. Sa' tanda' sin amu in lipagay in pangatayan iban sin akkal pikilan, amu in di' bagus. Hangkan da manga jamaa barhurmat. Subay ta quality pag-ibadat ta pa Tuhan Rabbul Alamin. Dihilan in salingkat-lingkat pag-ibadat pa Tuhan Rabbul Alamin. Bukun usun mu in amu in muamalat mu iban sin Tuhan Rabbul Alamin. In salingkat-lingkat sa amu-amu hinang hirihil mu pa amu in business partner mu ha dunya. Umus na kaw kaynu sumambahayang bang man kaw makapuas. Pag-ubus yadtu amu in laung ta makadtu na kaw. Na bang daghal in mapalling, sabbut ku na mabatal in sambahayang ta. Bang liug, makruh. Malaingkan bang awn hajat. Hati niya bang awn sabab. إلا لحاجة. Naam. Biya' sin laung ta bihan, awn jiyajagahan mu bata'-bata'. Yaun nagkakamang-kamang in bata'-bata' bihan, nagkukura-kura. Naam, jiyajagahan mu yan kung nagsasambahayang, mabuga' kaw mahug. Dayn ha bay, atawa kan makadtu pa amu in masaksakan kurinti, mamakurinti. Way sa in makalingi' kaw bihan, way sa. Sabab jimatu ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nasabbut ha hadith, ha Sahih Ibn Hibban, hadith Ali ibn Shayban, laung niya, قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلينا معه. Bukad laung sin Ali ibn Shayban, sahaba. Nakadtu kami laung niya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dimatu. Nagsasambahayang sa'bu in Rasul sallallahu alayhi wasallam. فلمح بمؤخر عينه رجلا لا يقيم صلبه في الركوع والسجود. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة، لا صلاة لمن لا يقيم صلبه. Ha kaibanan riwayat sin hadith, dayn kan Sahl ibn al-Hanzaliyah, laung niya, ثوب بالصلاة، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وهو يلتفت إلى الشعب. Hambuuk adlaw laung sin hambuuk sahaba, bang na fajar. Simambahayang laung niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, kita' namu' laung niya, paglingiun niya laung niya in hambuuk biya' suligpang. Lingi' siya bihan. Turun niya. Rasul sallallahu alayhi wasallam. فجعل رسول الله يصلي وهو يلتفت إلى الشعب. Aturun niya laung niya in hambuuk biya' dan harap madtu siligpang. Kita' namu' laung niya lingi' niya bihan sin liug niya. Mayta' yadtu? Sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam, sa'bu amu in ha pagbunuan, naam, jimajaga sin amu in di' sila masud sin kuntara dayn hadtu. Hangkan da yadtu bang awn sabab hajat, way sa niya. Sa' bang wayruun da hajat, yaun kaw simasambahayang, bang awn sumud, lingiun mu katan, madtu mari bihan in manga masjid, in manga lilus sin masjid, ba'gu in manga lilus katan. La, makruh. Na bang mata? Bang mata wayruun sa' niya, di' siya makasud pa makruh, sumagawa' in tinggalan mu labi afdal. Awn kaibanan manusiya', naam, atud madtu mari. Bukun liug mata. In sunnat hipahinang katu' atud ta pa mawdi'us sujud. Amu in tampat pagsusujud. Awn kaibanan tau ikaw in lumuman. Allahu Akbar, turun kaw katan bihan. Awn waktu sambil maabut ikaw na in lumuman kaw, makaiyan na kaw, tabiya' tuwan lumabay aku. Mayta' turun kaw tuud. Ha lawm sin huna-huna niya, na makahati aku sara'. Kunda laung niya di' da makabatal. Naam, kiyahatihan niya in sara' sa' wala' niya kiyapahaman. Wala' niya kiyapahaman in maksud sin mag-ibadat pa Allahu Ta'ala, subay concentrate kaw, atud kaw pa tampat susujuran. Hangkan da tuud misan siya di' makabatal. Misan siya makruh, tinggali tuud. Tinggali. Karna' di' yan kabayaan sin agama Islam. In hikatu niya. رفع بصره إلى السماء. رفع بصره, mag-atud pataas. Sa'bu nagsasambahayang. Bukun ka in sunnat paturun kita pa tampat pagsusujuran. Bang awn tau magsambahayang, Allahu Akbar. Pila simba laung kiyangas tu haun. Dayng hawnu ba in malilus haun, lingkat laung na sin sandil, atud ka ta masjid. Batal. Makruh. Awn banda makusug sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Tainghukan natu' marayaw. Banda makusug ha manusiya', pagligutan in mata niya, atud pataas bang magsambahayang. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? قال النبي صلى الله عليه وسلم, ha hadith riwayat sin Imam Muslim dayn kan Jabir ibn Samurah, قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بال أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في صلاتهم، ثم قال: لينتهن عن ذلك أو لتخطفن أبصارهم. Mayta' laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn dayng ha manga manusiya' magsambahayang mag-atud pataas. Inda kani sin aturun. Yaun nagsasambahayang, di' pa nagmunajat pa Tuhan Rabbul Alamin. Ikaw nakura' kaw hipataag mu in ipun mu. In amu in laung ta ha babaan. Sakali rahun mu magbichara di' kaw aturun. Biya' madtu magligap-ligap bihan. Unu in parasa? Bihan tuud isab in ikaw di' mura kaw nagmunajat pa Tuhan Rabbul Alamin. Na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, mayta' laung niya awn bihan. Ampa siya imiyan, لينتهن عن ذلك. Humundung sila dayn ha hinang nila yadtu. Banda. Hundung kamu laung sin Rasul ha kakahinang bihan. وإلا, or else, laung sin bahasa Anggalis. Banda. Bang niyu di' hundungan in hinang yan, لتخطفن أبصارهم, butahun kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Makabuga'. Bang niyu di' hundungan sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' lumugay, butahun kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na bang ta di' hundungan in hinang yan, arakala' mahinang sabab hikalamma sin pangatud mu. Arakala' mahinang sabab, magpuhun na sadja kaw laung, mayta' ba aku ini na makakita' marayaw. Na arakala' magpuhun dayn hadtu. Na hangkan da subay ta yadtu tangkisan. Makabuga' in hinang yan. In hikaupat niya. Dayn ha manga makruh ha lawm sin sambahayang. كف الشعر وتشمير أطراف الثوب. Ini mataud magjatu. كف الشعر, amu in pugusun mu in buhuk. Taud ini pagkakitaan ku biya' ini. Magsambahayang piyupugus in buhuk. Ya. Awn kaibanan, in pugusan niya, harap pa tuud pataas biya', biya' ponytail. Tuud yan, pataas. Hundungan in hinang yan. Di' kabayaan sin agama. Bang awn buhuk mu marayaw, pagkupya kaw. Piyahan mu bihan. Ha? Sa' amu in sumud kaw. Pukusun pa bihan, awn waktu butangan pa saru'. Naam, in yadtu makruh, kabayaan sin agama. Umalup kaw pa Tuhan Rabbul Alamin. Iyanun kaw sin manga malaikat, day para makruh, bat bang aku laung sin malaikat, agtay makibuan. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? قال النبي صلى الله عليه وسلم، صحيح البخاري ومسلم. نعم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم ولا أكف ثوبا ولا شعرا. Naraak aku laung sin Rasulullah, sin Allahu Ta'ala sumambahayang paragpakun in walu anggawta', aw pitu anggawta'. ولا أكف, iban naraak niya aku di' hipapugus in buhuk ha waktu magsambahayang. كف الشعر وتشمير أطراف الثوب, iban sin amu in pagkinkin sin duhul sin badju' atawa kan pantalun ha waktu magsambahayang. Makruh. Awn kaibanan, mag-ail na long sleeve. Na kinkinun sa bihan. Lupiun ba? Lupiun bihan. Na. Pag-ubus yadtu, tumuy na magtuy sumambahayang. Allahu Akbar, kikinkin pa bihan. Unu in hinang yadtu, makruh. Maulana, makruh in hukuman. Atawa kan pantalun. Uy, mayta' yadtu makruh? In sabab hangkan siya makruh. Sabab mahinang yan sasaw ha pagsambahayang mu in pagkinkin mu. Mayta'? Bang kaw simud, Allahu Akbar. Liyulupi mu bihan in amu in badju' mu. Waktu kaw magsambahayang, wayruun hinang mu, way hali mu dayn sin pagbihanan. Awn waktu mihan pa in kaibanan pasikip pa baba' mu bihan. Way na, maghibanan na kaw. Hangkan da yadtu miyakruh sin sara'. In kasumarangan, hari pa kaw makasud, lupian na asal. Marayawan na asal. Lupiun mu na asal dayn ha aku, ampa kaw humug, Allahu Akbar, mahantap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na ampa yan sumud kaw yaun pa na lupi katan bihan. Pag-iyan mu, Allahu Akbar. Tuna kaw, hibal. Na way na. Hawnu na in quality sin sambahayang mu? Alawa na. Awn yan isab badju'. Asal biya' dagbus liyulupi bihan. Awn yan biya' manga dagbus pakayan bihaun liyulupi. Tatambuku bihan. Niya tuway sa' niya. Wayruun sa' sin bihadtu. Manga amu in asal bihadtu in style niya, wayruun sa' niya. Sabab wayruun da tau magpuklas kaniya waktu magsambahayang. Sa' in pag-iyanun dayn di, amu in laung ta bihan, biya' sin nasabbut natu'. Na, in hikalima, الصلاة عند حصر البول أو الغائط. الصلاة عند حصر البول أو الغائط. Pagsambahayang sa'bu nagtatahan ihi' iban sin amuin najis dakula' yan. Nagsasandal. Bang kaw makananam, laung ta ihi' kaw, atawa kan mabaya' kaw mangjaban. Yaun na kiyamatan, in labi marayaw, pangihi' na kaw muna. Pangjaban na kaw muna. Ampa kaw sumambahayang. Ayaw in magad kaw magjamaa. Yaun na kaw biya' sin amu in narigipit biya' nagsasandal sin ihi' iban sin jaban mu. Sabab bang kaw magsandal ha lawm sin pagsambahayang, tantu tuud in khushu' mu, amu in concentration mu, amu in nyawalihan sin sambahayang mu, malawa' na. Pagbiya' mu, Allahu Akbar. Pagbibihan na sadja kaw bihan. Misan in basahan sin imam di' mu na kasayuhan. Sabab mayta' in ha lawm sin ū mu, kunu' ba ayaw maubus, bat aku makadtu pa kasilyas. Pura tuud in ha ū mu. Na way na. In subhanallah, alhamdulillah, di' mu na kaingatan. Naam. Na unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة بحضرة طعام ولا وهو يدافعه الأخبثان. Wayruun sambahayang. Ay bima'na, in Allah subhanahu wa ta'ala, taymaun niya in sambahayang mu sa' kulang. Di' masampurna' in sambahayang mu bang kaw sa'bu nagsasandal sin duwa parakala'. Amuna in al-bawl, ihi', iban sin amu in laung ta bihan pagjambat. Na, sumagawa' in pagsandal, amu in pagnanam sin ihi', laung sin manga ulama, nagbibidda'-bidda'. Biya' da ba manga hangin, awn level 1, level 2, level 3. Na, panagnaan makananam kaw, bayaan kaw mangihi'. Kasandalan mu pa, malawa' daan. Pag amu in signal number 2, ya, kaya-kaya pa. Pag signal number 3, amu na in mag-agpang na kaw. Signal number 4, pag 5, pag 6, mabaya' kaw iban sin di', gumuwa' siya. Hari pa siya maabut pa signal number 3, tunayan na magtuy. Bang miyabut na in pagsandal mu, signal number 4 na, nag-agpang na kaw iban siya, dayn didtu na mamakruh. Sa' bang hata panagnaan pa in pagnanam mu biya', bayaan aku. Pag'ubus nalawa' da, wayruun da sa' niya. Sa' kunu', mahug na kaw pa makruh, bang kaw mag-utung bisud na iban sin amu ihi'. Na. Aw, mari liyabayan ta. Umbul lima. الصلاة عند حضرة طعام تتوق نفسه إليه. Makruh da isab in pagsambahayang ha sa'bu duun na in pagkaun biyubutang, in napsu mu timaalluk na pa pagkaun. Waktu luhul na. Sa' hapdi-hapdian kaw. Yaun mu nakita' biyubutang na. Paglaway na kaw sin amu in mamampalam iban sin manga tiyapa. Sakali yadtu na kiyamatan. Naam, sari bang amu in nakahugas na kaw lima, nakapuka' na kaw manga larabihan. Yaun na tuud, 100% in ū mu, yaun na ha manga pukut pinggangan amu in tiyatapa. Na biya' diin ba yadtu? Kiyamatan na. Unu in sunna hinangun mu dayn di, in sunna kaun kaw. Kaun kaw. Na. Bat bang kaw dimagan simambahayang, pag-iyan mu naman, Allahu Akbar, in mukarna' mu, pukut. Iban sin manga gamay, ha lawm sin ū mu. Agal-agal. Way na. Sabab mayta', in ginhawa-baran mu, timaalluk na madtu. Hangkan da, makruh in hukuman sin pagsambahayang, iyahapdi' na kaw, biyubutang na in pagkaun, in ginhawa-baran mu, timaalluk na madtu pa pagkaun. Bang in waktu mahayang pa isab. Sari bang amu in waktu wayruun na, ma 5 minit da kuman na, nari, kaw kumaun. Sambahayang antu. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadith, Sahih al-Bukhari wa Muslim, قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وضع عشاء، أو إذا وضع عشاء أحدكم وأقيمت الصلاة فابدؤوا بالعشاء ولا يعجل حتى يفرغ منه. Allahu Akbar. In dayaw sin agama Islam. In sabda sin Rasulullah, إذا وضع العشاء, bang biyutang na in pagkaun, pagkaun sin dum, atawa kan luhul, pagkaun sin mataas suga, biyutang na, yaun na. وأقيمت الصلاة, kiyamatan na laung sin Rasulullah. Pagkamat, yaun na in pagkaun. Sarta' in baran mu, mabaya' na tuud kumaun. فابدؤوا بالعشاء, tagnai niyu in pagkaun, sabda sin Rasul. Kaun kamu. ولا يعجل, ayaw kaw mag-us-us. Pagpahantap kaw kaun. Awn yan kaibanan, kumaun isab. Sa' nag-us-us. Maspas laung niya, umapas. Naam. Umugas magtuy sin lima niya. Paghug sin takbiratul ihram, Allahu Akbar, magsigub na way hali. Ayaw, subhanallah. Kabayaan sin Allah, unu in pus sin quality sin sambahayang mu, nagsisigub sadja kaw ha lawm. Naam. Awn waktu makasasat pa kaw ha kaibanan. Pagpahantap kaw laung sin Rasul, ولا يعجل, ayaw kaw mag-us-us. حتى يفرغ منه, sambil kaw maubus sumambahayang, maubus kaw kumaun, masannang na, ayil kaw marayaw pa kaw sambahayang. In kabayaan sin Allah, quality sin sambahayang, bukun amu in mag-us-us. Tabi. Na. In damikkiyan, in hikapitu, usun taniyu. الصلاة في حالة النعاس الشديد. Pagsambahayang ha hal limandu' in karu' mu. Ha hal limandu' in karu' mu, makruh in pagsambahayang. Biya' diin amu in limandu' in karu'? Awn yan karu'. Amu in malapung na kaw sin karu'. Di' mu na agad karungugan kasayuhan in bichara sin ha daig mu. Oh, oh. Karu' na sa yadtu, nalapung na kaw sin karu'. Bang kaw simambahayang ha hal yan, amu in sakurang-kurang, bang kaw magbasa na di' na magkugdan, Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. تبت يدا أبي لهب. Naglamugay na katan in tabbat, in qul huwallahu ahad, in Fatiha, in katan. Sara', tug kaw. Tuwan. Tug kaw. Na, misan da kuman amu in 5 minutes, bang man kaw ma-charge. Sabab bang kaw kiyakaru' magsambahayang, arakala' manga bayang magilyu na in masambahayang, magsabut mu na masambahayang. Na, unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قال النبي صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح البخاري ومسلم، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا نعس أحدكم فليرقد حتى يذهب عنه النوم. Apabila karuun in hangkatau dayn kaniyu, amu in karu' nakalandu', makahapung, makalapung na kaniya, di' niya na misan kaingatan in pagbasahun niya, فليرقد, na matug siya. حتى يذهب عنه النوم, sahingga malawa' na kaniya in karu'. حتى يذهب عنه النوم، فإن أحدكم إذا صلى وهو ناعس لعله يذهب يستغفر فيسب نفسه. Sabab sabda sin Rasulullah, in hangkatau dayn kaniyu, bang siya madtu sumambahayang kiyakaru', maksud niya mag-istighfar pa Tuhan Rabbul Alamin, di' niya na kasayuhan pamungmungan niya na in baran niya, atawa kan maamu in kabicharahan niya na sin bukun marayaw, makabichara na siya bukun marayaw na. Sabab sin buhi' na, wayruun na amu in controller sin utuk niya. Na makabichara na way na. Takala ma makapamungmung na lawm sin sambahayang. Na, in hinapusan, dayn ha manga amu in makruh. الصلاة في الأماكن التالية. Amu in pagsambahayang ha manga tampat masabbut ku ini. Tampat isab in amu in pagbicharahan ta. Muna-muna, makruh in pagsambahayang في الحمام. Unu in hati sin hammam? Bukun in maksud sin hammam kasilyas. Atu in magsambahayang ha kasilyas. In maksud sin hammam dayn duun, amu in, awn sa amu in tampat, pagtawagun nila sauna. Sauna. Awn sa amu in biya' mag-asu ha lawm. Mantag yan, amu in biya' magpaasu ha lawm. Bihaun mataud na sa dayn di ha Sambuwangan. Sauna ka in pagtawag. Naam. Sumud kaw magbayad. Awn na ini didtu biya' mag-asu, batu. Ubat ba siya? Pag-ubus na in duun kaw, nagtatapis-tapis da kaw bihan. Naam, nagtatapis-tapis da kaw. Lahu, limingkud na kaw didtu, hulasan na kaw bihan. Sauna in ngan, in ngan niya ha Arab hammam. Magpasangu, pagpasasanguhan. Naam. Ha bahasa Anggalis laung nila sauna. Naam. Hammam bang ha bahasa Arab. Na sawpama dayn didtu kaw. Hammam, iban pagtapis-tapis mu ra biyan. Tamu biyan, nagbang na in lilus mu fajar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Uy, na laung mu fajar, kuwan na. Limubak na kaw laung mu. Bismillah. Allahu Akbar. Yaun da kuwan tapis-tapis mu. Naam, unu in hukuman? Tuwan, di' kabayaan sin agama. Hali-hali kaw. Paubusan na in pagsauna mu, subay na kaw makaguwa', pagpahantap kaw, hiklad kaw marayaw. Is hammam. في الطريق. In tariq ha mataran paglalabayan sin tau. Lalabayan sin tau, kumawa' kaw sujud, bismillah. Allahu Akbar. Oh, in tau madtu mari bihan. Lakaran na kaw, lingkaan na kaw sin kaibanan, mamimi pa manga siyapura mayaw. Sablong niya kiyakaat in tau, in tau sin waktu. Suknaan kaw sin tau. Hangkan da, misan masjid. Bang kita' mu, tatab mu amu in laung ta bihan, magguguwa' in tau. Awn kaibanan tuud, danghaan lawang sumambahayang. Lalawang na tuud yaun. Na in tau mag-traffic na, unsa mabuga' da isab limiyu, sabab sin nagsasambahayang siya. Na, awn tau kulang in pag-iman, sumukna' na. Kiyakangug pa karan na tau yan. Nag-uus-us kita laung. Na ayaw kaw mangda la'nat pa baran mu sabab sin kakahinangan. Tariq, ayaw. Hikatu niya, في السوق. Lawm tabu'. Tabu', likap in tau maghibuk, magkatan. Pasandunga kunu' subhanallah, yaun in tau mamimima, pugut in manga sayul in katan, yaun kaw ha gi'tungan isab, Allahu Akbar. Marugtul na kaw sin manga karu, magkadtu mari. Ayaw. So, al-maqbarah, maqbarah, kubul. Dayn duun kaw ha kubul. Sumambahayang kaw dayn duun. Naam, makruh. Ig kaw dayn duun. Bukun yan tampat pagsasambahayang. Al-kanisa. In kanisa, amu na in simbahan. Naam, ayaw kaw sumambahayang ha simbahan. Naam, ini yan miyakruh sin agama Islam. Guwa' kaw. Naam, labi luba' na bang awn ha unahan mu santu dayn duun atawa amu in biya' barhala. Al-mazbalah. In mazbalah, pagbubugitan basura. Pagbubugitan basura. Mazbalah in ngan niya ha Arab. Naam, dayn duun kaw ha tampat malummi', ha mazbalah. Naam, yaun kaw sumambahayang dayn duun ha manga malummi'. Naam, hikaganap ta pa dayn di, majzarah. Amu in manga pagsusumbahian, manga kambing, pagkakataan, slaughterhouse, dayn duun kaw sumambahayang. Malummi' in tampat yan, ikaw magsambahayang dayn duun. In hinapusan niya, وأعطان الإبل. أعطان الإبل, amu in kural sin amu in paglulukuan sin manga unta'. Paglulukuan sin kambing di' da maunu. Sa' amu in paglulukuan sin manga unta', kural sin manga unta', ayaw kaw sumambahayang dayn duun. Mayta'? Sabab awn addat sin unta' nakabidda'. In unta' bang pagkublaan dugaing, magtuy magpanipa'. Na arakala', yaun naghahali-haliban, pag-iyamu, Allah, ampa matakiktik da kuman in takbiran sin kaibanan. Allah, na. Bang yadtu kiyublaan, ampa in haba' sin siki sin unta'. Bang kaw na sidekick na kaminsan kiyugdan kaw mamata. Putun kaw hospital. Hangkan da ayaw kaw sumambahayang ha أعطان الإبل. Dayn duun kaw ha marabid, sin amu in ghanam, in kambing di' magbihadtu. Magpasparan. Na in tampat ini, hapalun natu', iban na sin katan tampat malummi' wala' nasabbut dayn di, naam, makruh in hukuman sumambahayang kaw dayn duun. Mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, di' ta na masabbut in katan. Sumagawa' amu na ini in amu in biya' manga laung ta kalagguan sin makruhatus salah, bang awn amu in laung ta pangasubu, insya Allah ta'ala pangasubu kamu. Di' pa in adhan? Paubusun ta na in adhan ampa mag-asubu. Zai, zai, mazbalah. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Allahu Akbar. Kanisa. Simbahan. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا أطراف. أطراف. إله إلا الله. آمين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Na, bang awn pangasubu, insya Allah ta'ala. Wa alaykum assalam. Waktu sumbahyang ipus, manjari takbir imam, Allahu Akbar, makmum, patanud sa kaibanan. Allahu Akbar. Sa patanud ku, sa karuwa Allahu Akbar. Karuwa na iban waktu Ramadan, amun magbuka. Aw, waktu itu kung kita makan sawan marayaw yan. Marayaw, masha Allah. Duwa in pangasubu sin hambuuk magulang. Awn yan jamaa, kureksahan in kaymu. Awn jamaa mahibuk. Sambahayang hipus, awn waktu makasasaw ha imam. Di' matutud ka aku biya'. Mahibuk magbasa. Inday ku bang magparungug siya sin basahan niya malingkat atu. Allahu ta'ala a'lam. Sa' mahibuk, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Unu in hukuman sin amu in sambahayang niya? In hukuman sin sambahayang sin amu in ma'mum yadtu, magpatanug ha sambahayang hipus, makruh. Nakalanggal siya sara' makruh. Subay siya advice-an, ayaw kaw mahibuk. Hipus-hipus ha katu', sabab muna-muna maka-disturb kaw ha imam yaun. Masasaw mu in amu in imam yaun. Iban in sambahayang, sambahayang sirriya, subay siya hipus. Ayaw magpatanug. Karuwa niya, amu in laung ta, mura-murahan, insya Allah, makaabut kitaniyu katan bulan Ramadan. Amu in waktu pagbuka, in labi marayaw. Amu in biya' sin hindu' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Iban sin hinang niya. In kaunan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang siya magbuka, kumaun siya rutab. Rutab. In rutab, amu in hulma. Awn sa amu in hulma, biya' basa' pa siya, bukun pa siya amu in tahay tuud. In ngan niya rutab. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in pagbukaan niya rutab. Naam, bang wayruun rutab, yahsu hasawat, minum siya tubig. Siya sumambahayang. Na bang siya sumambahayang, mahantap. Naam, bukun nag-amu in laung ta bihan, biya' sin katu' dayn di, nagsisigub na magsambahayang. Naam, pa in pagkabiyaksahan sin katu'. Palasayun dayn ha lamisahan bang magbuka na. Lumasay na amu in pagkaun. Na yaun mu nakikita'. Na unu in hinangun ta didtu? Na awn mu mag-isun in family mu. Laung mu na, lukuban taniyu na, ha? Kumaun sadja kita biya' ganta', biya' makananam kita, okay-okay na. Pakita niyu sumambahayang. Oo. Kumaun na kita manga bungang kahuy, manga mangga. Ha? Na in labi marayaw, baytaan mu siya, laung mu manjari tuwan, biya' manga puas magrib na biya', mut sadja kita biya' ganta', makaig sin amu in kuwan. Sabab, awn kaibanan in bunnal ini, magsambahayang magrib, manga 2 minit na kuman, isa na. Awn na tuud jimatu, nagsuka pagsambahayangan. Gimuwa' in agal-agal. Gimuwa'. Way simandal in agal-agal. Sabab sin bihan. Na pindahan. Arroz caldo marayaw. Arroz caldo marayaw. Na. Iban bukun marayaw in amu in biglaun mu in tiyan mu, bukun da marayaw. Ini maparasahan ta. Na, amu pa pangasubu? Manga jamaa. Tuwan? In pangasubu, manjari baha' in Sayyidul Istighfar, hipanugpat siya ha duwa ha sujud hinapusan. Sayyidul Istighfar amu in, اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Manjari ba yadtu pagsugpat? Hangkan jari, manjari. Way sa' niya. Sabab in yadtu dhikr pa Allahu Ta'ala, way sa' niya. Naam. Sumagawa', in tampat tuud sin amu in Sayyidul Istighfar, puas sumambahayang. Puas subuh, sumambahayang kaw puas subuh, iban sin puas magrib. Amu yadtu tuud in amu in bubutangan niya. Sumagawa' bang amu in siyabbut dayn duun, wayruun da sa' niya. Asal dayn yadtu, panglaggu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangjikir pa Tuhan Rabbul Alamin. Way sa'. Awn pa? Katu' tuwan. Manjari magsambahayang limiyu dayn ha buku-buku, manjari. Way sa'. In labi afdal, pataas-taasun niya. Sa' di' hikasud narka'. Awn kaibanan tau magsabbut, subhanallah. Bang laung niya limiyu na dayn ha amu in buku-buku, tilakbu' na kaw pa api narka' jahannam, ina. Makabuga' in agama Islam. Way sumud pa agama Islam, bang way hali dayn ha pagtilakbuan pa api narka' jahannam. Na. Manjari, way sa' niya. Ayaw sadja kaw dayn duun ha gi'tungan sin amu in kasasawan sin tau katan. Yaun amu in magbibi sibuyas kamatis, yaun kaw maghiklad pun ha daan niya, yaun. Laung sin magtutukbal sin yaun. Iliyu pa bihan, yaun kaw, amu hati di' manjari. Na. Awn pa? Di' manjari. Tama maglura. Kunu' malarak in sambahayang ha hibal, makabatal. Malingkat in pangasubu. Insya Allah ta'ala susungun, sumud na kitaniyu pa manga makabatal. Sa' sambungan ku na asal. Bang in hibal mataud. الفعل الكثير, mataud. Mabista siya mataud, bang tū magsunu'-sunu'. Sa' bukun katan hibal. Amu in hibal, kakitaan tuud sin tau dayn ha guwa'. Bang hibal amu in laung ta, sibi'-sibi' da atawa kan biya' di' da hikaunu. Sin manga kullap sin mamatay ini maghibal sa ini. Madila' ta bang magbichara maghibal. Sa' di' da tuud hikaunu niyan. In sambahayang yaun maghibal kaw. Ay, in pag'iyanun na ini, amu in hibal. amu in hikalarak na sin dagbus sin sambahayang. Bat in tau, in sambahayang awn dagbus niya, nagbibihan kaw. Na bang awn tau nagbibihan, mihan, mihan. Na in tau ha guwa' laung niya, nag-unu, nagbayla atawa nagsambahayang. Ay. Dumatung da in lilayan niya, insya Allah ta'ala, lecture ta. Giyuan sin hangin. Dayn ha unu gimuwa'? Nakautu. Batal in sambahayang. Batal in sambahayang. Naam. Katu' itu, katu' itu. Unu kunu' in labi afdal, umatud bang sung tumakbir? Bang kaw amu in sung tumakbir, naam. Wayruun da bang kaw ha guwa' pa, harap sadja mawn. Paunahan. Sa' pag iyan mu, Allahu Akbar, pagsud mu pa sambahayang, harap mu pa tampat pagsusujuran. Misan kaw yaun na nagdaus iban sin Kaaba, ha unahan mu na in Kaaba, amu na in qibla, ipaturun da kaw pababa'. Amu yadtu in sunnat. Misan kaw nagdaus na iban sin qibla. Harap pababa'. Ayaw, ayaw, pataas. Masbuk. Na, ay masbuk. In magmasbuk, subay kita mapanday. Awn kaibanan magmasbuk, mataud tuud in hibal pagkakitaan ku. Manga unum in hibal. Bihan. Nagbibihan, in sunna bang agarun tuud in sunna. Bang awn tau nagmasbuk. In sunna. In hambuuk amun sumud, mari siya tumapil pa tampal palawa. Tamam? Pag-ubus duwa sila, mag-agad pa taykud. Manjari in bihan. Atawa kami sin paghinangun sin pakatu'. Sa' in problema sin pakatu', ha paghinang awn waktu di' magkugdan, mahibal. Bihan. Na pila in hibal yadtu? Pagbihan niya isa, duwa, tu, batal sambahayang. Awn isab kaibanan, laung niya, bang bihadtu makabatal. Gampa laung niya lumaksu na. Lumaksu pa taykud bihan, batal da isab. Manjari da isab, sa' malingkat in nagtitindug, bat mahunit katanaman, nagbibihan. Kari kaw, kari kaw, Jasin. Kari kaw, Jasin. Oh, mao mu ini magjatu ha masjid. Ikaw in imam. Tamam? Imam kaw. Bang kaw mag-umatras pa ulihan. Bihan. Duwa. Ampa kaw humundung. Paghundung mu adtu, palabay-labayan mu manga pila sasaat, magbing na isab kaw. Bang kaw imatras, nagbalik sin nakahundung na kaw, di' na antu mabista, nagsugpat. Bukun biya' sin isa, duwa, tu, nagsugpat, tu. Kabatal. Inutun mu siya. Isa, duwa. Humundung kaw. Kita' mu way pa timupad, pakaw kumuan na isab. Biya' tu, isa. Manjari, way sa. Way sa. Na. Sa' bang sawpama in imam mu makarungug da sin yaun kaw nagmasbuk, ayaw na kaw magtupak bihan. Ayaw na manjari, Allahu Akbar. Kabaunusan niya na sin awn. Ampa, Allahu Akbar. Pakusugun. Awn kaibanan, makusug. Bihan, manjari bihan, oh. Bihan. Oh, manjari bihan. Bihan, ayaw sadja kaw makaliyu dayn kaniya. Na bang sawpama tuwan amun, amu in babai kita, kita ini mamusabuk dayn anak Tausug, manga babai dayn. Na. Dayn in distance sin anak Tausug. Na, di', manga bihan. Oh, pag-usa taykud in babai. Ha taykud in babai. Okay na adtu tuwan, insya Allah. Sawa na. Bi'idhnillahi ta'ala. Naam. Na bang wayruun na duwaahan natu', insya Allah. Awn pa? Okay na, tuwan? بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، واحفظ لنا العلم إلى وقت الحاجة إليه يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.